Эрткен 2021 чылда Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының фермер бизнес болгаш көдээ ажыл-агый кооперативтерин сайзырадыр талазы-биле фондузу Россельхозбанкы-биле дугуржулга ёзугаар «Боттуң продукциязы» деп электроннуг садыглажыышкынны эгелээн. Тывада эът, сүт, колбаса кылыглары болгаш дузаан, чигирлээн аъш-чем аймаан база өске-даа көдээ ажыл-агый продукциязын бүдүрүп турар 100 ажыг фермерлерни Россельхозбанкыже хаара туткан. Ооң-биле чергелештир неделя санында «Амданныг пятница» деп акцияны эрттирип, яамылар ведомстволарга көдээ ишчилерниң бүдүрген эът-чемин садып-саарып алырынга таарымчалыг байдалдарны тургузуп берип турар. В банке создана экосистема, на которой размещено шесть платформ. «Боттуң продукциязы» деп электроннуг садыглажыышкындан аңгыда чурттаар оран-сава садып алырынга көрүдүнген «Боттуң бажыңы», ол ышкаш көдээ ажыл-агый академиялары, техникумнарның сургуулдарынга өөредилге эрттирер «Агро-үлептер» болгаш «Боттуң фермер ажыл-агыйы» деп платформалар Россельхозбанкыда ажылдап турар. Бо бүгү төлевилелдер көдээ ишчилерге ажыктыг дээрзи билдингир. Ол хүн бодунуң бүдүрүп үндүрген продукциязын садып-саарып алыр дээш келген сайгарлыкчыларның бирээзи Мерген Шогжал ыштаан аът казы, колбаса база хаван эъдин садып алыкчыларга сүмелеп, делгеп салган. Колбасаны ам бис бир айда 100 хире килограммны үндүрүп турар боор бис. Инек эъдин чондан хүлээп ап турар бис, хаван эъдин соңгаартан эккеп ап турар бис. Аът эъдин база анаа бо Тываның чонундан хүлээп ап турар бис. Хөй хаван эъди чок болуп турар. Колдуунда анаа хууда улустар тудуп турар болгаштың, ол улустарның эъди база бар болуп турар. Чүгле ында ол хире хөй чок болуп турар. Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызында ажылдап турар специалистер болгаш аңаа келген садып алыкчылар сайгарлыкчыларның делгээн аъш-чем барааннарының өртээнге, шынарынга демдек салып, боттарының үнелелин берген. Бо «Амданныг пятница» деп бо чоруп турар акцияны болза солун деп көөр-дүр мен, чүге дизе маңаа болза продукцияны бүдүрген бүдүрүкчүлер боттары келгеш, бодунуң продукциязын рынокта өртектен бичии чавыс кылдыр садып турар деп көрдүм. Ынчаарга мында садып турар, бо хүнгү ол садып турар продукцияны көөрүмге, шынары эки, амданныг болуп турар. Ынчангаш ам бо акцияга өске бүдүрүкчүлер база киржип турар болза эки боор. Ол ийе, ажыл үезинде кижи садыгларже кирип четтикпейн баар үелерде, бо дүъш үезинде эптиг ажылдакчыларга. Бо бистиң зданиевисте болза дыка хөй организациялар бар. Ажылдакчылар обед үезинде мынчаандыр өг-бүлезинге садыгланып аарга эки деп санап тур мен. Ногаа, кат-чимис аймаандан кылып белеткээн аъш-чемни делгеп салган сайгарлыкчы Пиона Калзан чаңгыс эвес удаа «Амданныг пятница» деп акцияга киржип турар. Көдээ ажыл-агый яамызынга болган садыглажыышкынга ол база күзелдии-биле чедип келген. Харын ам бо улуг 3 литр банкаларны 100 чедир кылып аар чордум. 100 долбарай силер бе? Ийе. Ам бо харын бичии банкаларны база элээн харын 30-40 дээштиң. 10, 20 аңгы-аңгы боор. Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының фермер бизнес болгаш көдээ ажыл-агый кооперативтерин сайзырадыр талазы-биле фондузу база Россельхозбанкының аразында дугуржулга ёзугаар «Боттуң продукциязы» деп электроннуг садыглажыышкыннар өөредилге, күш-ажыл, кадык камгалал яамылары, пенсия фондузу болгаш үстүнде ады кирген акша-чээли организациязының кожууннарда салбырларынга база болгулаан. Келир үеде моон-даа соңгаар көдээ ажыл-агый продукциязын бүдүрүп чоруур фермерлерниң санын көвүдедир сорулга салдынганын Көдээ ажыл-агый яамызы дыңнадып турар. Мерген Ондар, Буян Оюн, Белек Ооржак, телекомпания «Тыва 24».